Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Abah Hen. Di sore yang berbahagia ini Abah Hen mau mancing di Tanggul Kolam Resi ya. Ini spotnya di belakang Abah Hen. Nah, kawan-kawan Abah Hen udah ngumpul di sana. Jadi gimana keseruannya? Yuk kita simak. Bagi kalian yang baru menemukan channel Abah Hen, tolong di like, komen, dan subscribe di bawah ini. Dan buat teman-teman Abah Hen, terima kasih banyak yang sudah mendukung channel Abah Hen selama ini. Mudah-mudahan kita bisa sukses bersama dan jaya bersama ya. Ya, bagi teman-teman Abah Hen yang merasa belum Abah Hen datang balik, Abah Hen mohon maaf. Mungkin karena kesibukan Abah Hen belum sempat balik. Tapi yakinlah pasti akan balik. Oke, yuk kita simak keseruan Abah Hen mancing. Nampaknya strike lagi kawan. Kita mancing di Tanggul Kolam Resi ya. Kawan yang strike lagi tuh. Mantap strike. Mantap strike cuci kawan. Mantap strike. Lempar lagi kawan. Mantap. Menggunakan sabu ya. Ini hasilnya sobat. Bego aja ya. Aduh, udah betul. Tuh. Buhawangon ha. Mengajak kan no. Mantap. Kawan coba peruntungan lagi, lempar. Mantap. Jadi kami pergi 6 orang ya. Ini dia spot Tanggul. Strike lagi kawan. Angkat lagi. Mantap. Sudah. Mantap. Walaupun kecil ya penting strike. Terus lempar kawan.
mantap, besar bro. Wih, mantap bro. Strike besar kawan. Ini besar. Besar nih kawan. Lihat ini besarnya. Mantap strike, mantap. Oke, strike terus. Mantap. Mantap banget. Mantap. Strike lagi, dua ekor. Wih, mantap. Mantap strike. Wih, mantap. Strike terus. Mantap strike ya kawan. Strike lagi kawan. Strike lagi, mantap. Mantap strike. Strike lu. Matam kuyung mga na. Matam kuyung mga. Oke, lempar lagi. Inilah keseruan di sore ini. Mancing di Tanggul Kuala Mersia. Oke, ikutin terus keseruan Abah Her mancing di sore yang berbahagia ini. Lempar lagi kawan.
kami yang bantu pemerintah.